Diwn ymlaen, sy'n chi gweld? Golau coch? Helo a chroeso nôl, fi di Billy a dwi yma heddi i dysgu chi sut i chwarae ukulele. Fel chi'n gwybod, os chi'n anghofio unrhyw beth y beth i'r wersi, maen nhw gyd ar y we, so cer i gael look os ti'n anghofio. So heddiw byddwn ni'n dysgu 2 cord newydd, sef E minor ag A minor. Nawr, dwi'n gwybod bod nhw'n swnio'n depressing neu'n drist, ond basically mae'n agor y drysau beth gallwch chi wneud ar y ukulele. Mae'n hefyd yn newid awyrgylch i beth cneuon da chi'n wneud. So basically, gen i gychwyn efo'r cord E minor. Beth sydd eisiau chi wneud yw defnyddio'r trydydd bys o'r llaw chwith, sef 1, 2, 3 fan hyn, a rhoi hwnna ar y 4th fret ar yr ail string o'r top, sef yna. Okay? Wedyn mae rhaid defnyddio'r ail bys, 1, 2, a rhoi hwnna ar y 3rd fret o'r 3rd string, fel yna. A wedyn defnyddio'r bys cyntaf, a rhoi e ar yr ail fret, 1, 2, o'r top string fan hyn. Rhoi nhw'n gyd y gilydd, a da chi 3, 2, 1, a wedyn chwarae pob string, E minor. Trydydd bys o'r ail bys o'r bys cyntaf, mae'n mynd yn diagonal shape i lawr. Basically, just hwnna a wedyn strymio. Mor hawdd yna. Y cord nesaf byddwn ni'n dysgu heddi yw A minor. Mae'n really hawdd i wneud. Oherwydd, yn y gwers diwetha, nathon ni dysgu F major, sef hwn. Mae gyd mae eisiau chi wneud yw tynnu'r bys gyntaf, sef hwn, wrth o fan yna, a gadw'r ail bys yna, mae gyda chi A minor. So mae da chi fersiwn hapus, neu fersiwn trist. Nawr, mae modd defnyddio'r ein hefo'r cordiau da ni wedi dysgu'n barod, bach fel hyn. Welai chi yn y wers nesaf, byddai'n dysgu chi sut i chwarae un o cneuon band fi, y ffug. Welai chi wedyn, tara!